en aneu, en tousegi, a gant now seli, a gant pa varzhoneg, o han na blij din. E Glenmor a gevetou, o hanzon irezus, es yul det an ozio Kanet. An tousegi walez nan, a gant no ire, hag un vreioù di anavez en noz ius glen. War del toni al eton, e kan tousegi, e kan oie pa varzhoneg, vel ma kan malo.